DPCKA patirpisi taralang soalong National Press Day Katalondon. APHLC asongatum Panchayati Raj Aronalu Mipi Kekai. Deithor Bajar Committee atum Deithor Town Committee atum aphan kedeng. Kardom Pinara Abirta longpen Nelisami Juli Bepi Nanarjay tha Birdang tonpen. Adapapor DPCK amaipu Kiri Ronghang Lamai Turponsi Dipu Taralang Soalong ing Samjin Pen National Press Day Katalon Bachun Ponlo. Aning kanwang ason thak Phaikuni Niphai Kred Rock Arni Bharat Adap Abirta Pregjama State Lapen District along National Press Day Katalon Dunasonsi Karbi Anglong District along Setame District Press Club of Karbi Anglong atum Patirpi Ponsi Dipu Taralang So Karbi People's Hall along Herangkiatum Corona Aburese ke claim kira masai Lapen ke Ponang po athepi en Ponsi National Press Day Katalon Padodun. DPCKA amaipu Kiri Ronghang Kachari Ponamayalong KAAC EM Rotan Teron Alohi Sarpo Amanpen Chetongdon Manpeng Alohi Karbi Anglong District ADC Chandra Dhwaj Singha KCS amaipu Chandra Singh Kro Additional Director DIPR Sekhor Inki Deputy Director DIPR Avinash Barman atum Pendanglo Penangan Kithigiding atum Chetongdon DPCKA achumbang Danielson Bay Ahimpen Kachopha Alohi atumaphan Kapachini Lapen Karcho Asai Dengpondet Penapi DC Chandra Dhwaj Singha Kaninja Tenke Bharat Lake Democratic Adetpi Apotsi Rat Charia Song Keton Kelang Chariatum Lapen Herangketum Hendo Ajakong Kethe Nai Lanu Jok Priyatumle Ke Claim Kedam Chetonte Purote Democratic Adetpi Along Sorkar Kacharipon Sukro Nasikai keta lanu jok priyatumke manpeng chipi seroi pensi sonsuri asai setami klemponanji. Press. So press cover korate hitu ultimately it spread to some 210 countries. That is why we call it pandemic. It is a global phenomenon, a global infectious disease which has left only few countries unaffected, but maximum to cover hoise. So even from the start the role that this public attention to anato dekhe hokole hei role to play korise and initially tato bahut kiba conspiracy theory kiba kibi bahut hoise. So the role of press there is we should give an accurate and objective picture of the Nonakaya hood paper media atum pemute electronic pen social media atum ajakong thimunaklo. Lasi electronic pen social media ke claim ke damatum kaiketa radaphan ahok Adap Abirta si kiponangji pusi lamjai pon. Halapu Alohi Sarpo KAAC EM Rotan Terona Hinpenta Corona Vuresek Herangkiatu Amithang Aoga Pranchematha Thepin pen ke claim ke dam Cepadu Green TC radaphan ahok Adap Abirta ke paklang pon thegapot Kurwang thu lapen kachuro pajur ponsi ke bangji lang arni alang lekhin pensetame anke herangkiatu kisung ke boyalong kachara chutu pidunji pusi DPCKA atumaphan ani pathidekan তেওঁলোকৰ দ্বাৰা যিখিনি সিস্টেম বনাই পেলাই আমাৰ জীৱন ৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে কাম কাজ কৰিছে সেইটো আমি উল্লেখনীয় আমি হলাক কৰিবই লাগিব হলাক দিবই লাগিব কাৰণ এডমিনিষ্ট্ৰেচন চলোৱা সকলো আমাৰ নিচিনাই ব্যক্তি হয় যে তেওঁলোকে এজন কোভিড এফেক্টেড পাৰ্চনৰ লগত যেতিয়া ফেচ কৰিবলগীয়া হয় যে তেওঁলোকৰ যে বেমাৰ নহ'ব তাৰ পৰা যে ইনফেকশ্যন নহ'ব এই কথা নাই হ'লেও লকডাউন সময়ত আপোনালোকে চাওক যেতিয়া Mai jugde rapi DPCKA klembang doana tumangbong cricket kapathu setami padoponsi ing samjin pen National Press Day Katalon pachunpong. Rosan Hansi report Karbi Anglong live.
BJP Sarkar atum inglong aswatum ajutang kapavir darasai claim bomsi ronga jualong sarpanch nangki bikokalong APHLC asong atum ningkang samseang thek chepaklang ponsi panchayati racharonalu amephi kekaipon non malom rong rup arlo panchayati raj arona tangpen sarpanch asai ke claim kedamalong APHLC asong pen cherok tok langchari dun bomsi sarpanch asai ke claim ang thek long dun bomlo Koma tungsi ke claim bom mapu APHLC asong ahinten ahok et alam kachini ja phanpura KAAC a principal secretary aphan karjuram hut thangta chini dun de pusi nangcha thandun pusi APHLC asong atompen ningji Panchayati Raj Ajakong Jongsi Rong Arlo nangkilut pamelote inglong aso araratum sungpinji lasi lahai ke kroidu nangni pusi kachasong hut jai kathar ningji Tanglong Autonomous Council da BJP si kacari la BJP parti atum ilitung karbi atum la pen inglong arat atum angkek akalcar kapivir kam ke claim mukhia nagibi la pen ke sarpanch nagibi la hehui nilitum roi krip pusi nilitum APHLC pen cepiklang lo la pen ke APHLC chot kali nilitum chini lo karbi la pen inglong arat ke doan atum ta la ke kroi kri la sini tum pini ke cepiklang la pen kadu ya phanda chuning ri lo inglong arat tum an ke la ke kroi kri nangji athema la le ke kroi lo pula tangte ilitum rong asar habi pinpo la pen ke bofong asar lai hui anta videt kang jangpo labang so panchayat company pen non ke kem bom la adona so house number plate ke pa bona banke nili tum banke non banke khang por la koso company ma koso private company ma non ke bang banke ro lo ke ni tum pindu long lilo la pen la house number plate ke thon atali tum ke Kedam tang phaikuni ni phaikre truck arni Deithor tourist lo chalong Deithor bazar committee atum Deithor town committee atuma phan kedeng karchu padupon NMAC Richard Togbia tuma phan akero bazar policy bangso atam kapajing thurjia phan ning isi dopen cherap chito duna pupusi kachuringri padupon Bini penali tum hola bangso town kelam chari phana punang tek tang lo personally tum ko ankam claim ponji Nilidong ke claim ponji bangke itum non keceng pehentamen itum la hemso akam cita ke claim pon pak keceng pon pa mi pon pangi masen itum normal ko pi fund ba scheme lo na le tang lo normal na kelang ke scheme bangke la normal la urban ahem urban ansola entenali tum lo wat kwando ward 5 words ward acha nali tum lo bangso Deithor Duarbari constituency lo Deithor la pentol mara town ke pangda konal tum ningarong ma itum bangke ningarong piklo itum asar mane MSC sir alang di pansuru papik lo lapen CM tuliram rohang stame alang tum baheni ke claim pen sini tum pan tan paman pilo Bangso Deithor town nangapangdak pen kenilitum kiduk kela karap mesen ale longpong po penilitum majagata bangbanga jaga rasong kathe ang ven ketek long apana nitum long nanglitan long asi nilitum Deithor la pen dolamara rata nitum kaching hama mare kalbeng long tim CM tuliram longhang la pen ke nilitum Duarbari kaching hamai MSC Richard Togbia kai alang litum pan kai ke ta korwang tho ke choro tapilo la penelitum apan ansase la longni town committee phanta nangapakla sendisi alang litum pan choning ri pandon elit Dola maraben arjison rongphar karbing long live Corona vuresek pherangkiatum ke claim ke ramasai lapen pherangkiatum ke phonang pu athepi en ponsi Bokajan SDO civil atum penta National Press Day katalon padodun SDO Civil Deputy Commissioner Dilip Terang ACS Chepahim Phuponsi Bokajan along National Press Day talondun Katalona Mayalong Magistrate Bemthoi Ahongbam Chanu ACS Pensi Maike Phalam The Thanponlo Laswa Hud Bokajan Press Club Maipu Ranjit Bora Chunbang Suraj Mahanta Dunmai Phu Anand Terang Bidisar Prakash Gogoi Lapen Bokajan Atalom Pherangke Klembang Atum Chetongdun Mayalong Pherangke Atum Corona Vuresek ke claim ke dam kisung ke boya phuthak Lapen Pherangke Atum aphan ke raikom jia phuthak kachingwai padupon
Lasopi Bharat Adat Pialong Komentu Aningkan Pensi National Press Day nang katalon ke pangcheng pona puthak pherang kia tumangbong Clark dak pen kachathan chimun paduponsi sayang deng mesen pen pachun ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Baroi Chon Kararong Danger So Pathua Klamalong KAAC Deputy Chairman Rites Inghi Ingpu Bidunsi Kalitang Mongol Rongpi Pen Kalitang Krishna Rongpi Atumaphan Kachiki Muamen Pen Football Kachepati Pangcheng Pontanglo Numati constituency kaparlo rong robajo anso se riso ejangatu ason kabathua hin ke paprang don thekja phanpura okereng sports association atum patil piponsi keramtang phaikuni ni phaikre pho arni pen baroi chonkar arong danger su kapathua klamalong kalitang mongol rongpi pen kalitang krishna rongpi atumaphan kachiki mo amen pen football kachepati tv padopondo Baroi Chonkar Arong Amikar, Babu Rongpi Lapen BJP, Mondol Achunbang, Proholat Bordoloi, Anparta, Cheto Sports Club Atung, Chelang Rapetpen, Labangsu, Football Kachipati, Kecheng Nongjiaphan, KAAC Deputy Speaker, Rites Inghi, Aliki Sarpo Amanten, Chetong Gunsi, Ingpu Bidunlo. Kangpu Amayalong, Numati Constituency, BDC Chairman, Dhorong Singkro, BJP, Mondol Adunaipu, Prodip Inti, BJP, Mondol Klembang, Manabi Match, Parokhua Lems Klembang, Dipali Momin Lapen, Penangan Kithikiding Abang Pubang Kletungta Chetongru. Kechengsi Kepathu Arni, Okereng Green FC Pen, Chirinti FC Yang Bongsi, Chiphoponlo. Kapathua Por Kipipon Ateng, Hin Aterang Atumta, Kethe Kachingbar Chirajok, Goal Chipi Un Edetsi, Aphi, Tiebreaker Apor Kipia Hotsi, Okereng Green FC Atum, Goal Splipen, Chipahai Pondedlo. First winner के 15,000 with trophy, lapen runners up के 10,000. Alang litum kici paduk pen. Panang o atim matum dak nangai juin dun theklong lo. Nona tengke 18 ta teams ne dulu. Lase militum pini, militum council autonomous council la deputy chief speaker alang li tanang chetong dun. Lase alang li bidi sore pen se militum la bangso akela. Militum ni cepat heklong masih militum pati poniklo. Denarong pen Bikram Teron, Karbiang Long Live. Tang tipin Adap Abirta ke lapon sigang toniklo, domi thagmi arni kimi.